daut Bilt, daut kloare Bilt sennen, waut du west haben, waut hia opp Ieed saul gonen. Daut reinjewoschne met daut Bloot von daut Laum, daut wie woaren gonen de Menschen sajen, woo goot du best, Jesus. Halleluja. Doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken. Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Brinj ons nich en de Vesieekjunk, oba bewoa ons fa dän Beesen. Wiels die jehieet daut Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit fa emma un emma. Amen. Wan wie Menschen daut vejäwen, wan dee sikj jäajen junt vesindicht, woat jun himmelscha Voda junt uk vejäwen. Oba wan jie aundre Menschen äare Sinden nich vejäwen, woat jun Voda junt june Sinden uk nich vejäwen. Dankscheen, Jesus, daut wie ons vondoag kjennen opmoaken. Wäajen no diene Wieed no hast du ons doatweschen jesat un frajchst du, waut dee jie? Wan jie nich vejäwen, kaun ekj junt dit nich vejäwen. Ekj dank die, Jesus, daut du ons Krauft jäwen deist, daut wie kjennen aulem vejäwen, waut sikj jäajen ons vesindicht haft. Un wan hia somewhere bennen es, wan du irjentwäm een Hoat hast äwa, vejeff dän, krakjt nu jrod. Daut es goot fa die. Ver wie wieda bäden, dan vejeff dän, dan see, woo Gott diene Jebäda woat beauntwuaden. Wan du sajchst, de Jebäda woaren nich, dee, waut ekj bäden doo, dee feelst du, dee woaren nich beauntwuat. Dan froag ekj die bloos eent, hast du aulem vejäft, waut du weeten deist, waut doa fält to vejäwen? Soo daut de himmelsche Voda diene Sinden kaun vejäwen. Derch Jesus Christus sien Bloot. Es daut een Voda? Es daut diene Mutta? Es daut diene Fru? Es daut dien Maun? Sent daut diene Kjinja? Sent daut diene Schwiegereltren? Sent daut somewhere, es doa irjentwäa, waut du motst vondoag vejäwen? Jesus, ekj sie reed, wan du mie wiesen deist, ekj well vejäwen. Wiels du best sea kloa en dien Wuat, daut wie vejäwen sellen. Denkj daut derch, wan du somewhere hast. Vejeff dän. Thank you, Lord. Wow. Ekj sach dree Schlätels hia nenbrinjen. Een Enjel brocht hia dree Schlätels nenn. Un dree Stekj hia bennen, dee deeden wäm vejäwen, waut see noch aul lang schwoa jeloden hauden en dee bennen. Un dee kjrieejen een Schlätel, soo daut see kjennen wieda verwoats gonen en äa Läwen. Daut sajcht, du schlootst die selfst loos. Du dochst, wan du däm vejäwen deetst, dan haudst du die jebungen, oba du bungst die actually loos. Thank you, Jesus. Du, waut daut hast jedonen, du best frie. In Jesus' name. Halleluja. Eena es sien Partner haft vejäft hia bennen. Un Jesus kjikjt schaftich un sajcht: "Fa daut jie sent jekomen." Thank you, Lord. Halleluja. Ekj jleew noch emma daut Bloot, daut haft de Krauft. Un ekj jleew noch emma, wie sellen daut prädjen un daut bäden. met onen Buße doonen, waut wie daut jesajcht haben. Because daut es Power benn en dän Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Wow, God is good. Halleluja. Thank you, Jesus. Weet jie, wie woaren hia to bäden. Lisa woat hia bäden fa onse Jugend, waut doa sent. Wia soo powerful, dee sagen, ieescht hia fuat foaren, de gaunze Van voll un 40 voll, dan wia een Truck voll aul ieescht. Waut fa eene Häad Jugend doa wia. Oba ekj säd, dee wieren rein mootich un hupsten de Bän aula un wieren mootich, oba ekj säd, wacht, wan dee woaren trigjkomen. Ekj feel, dit mott waut Revival mank de Jugend soo sea sennen, soo aus daut kjeem mea. Un wan wie enstonen fa dee un bäden, daut Gott siene Power doa woat sennen. Un de Jugend, dee woaren met Fia trigjkomen. Un dee woaren gonen, this nation schedren moaken in Jesus' name. Amen. So, Lisa woat bäden fa dee un fa de aundre Jugend. Thank you, Lord. Jesus, ekj dank die. Ekj dank die fa jieda Jugend, waut hia es, waut doa to dän Camp jefoaren es. Ekj dank die fa waut see doonen un fa waut see wieda woaren en dien Rikj doonen. Un ekj spräakj bloos een Säajen un Schutz un Fräd äwa dee un äwa aules, daut dee woaren äa Hoat opmoaken un horchen no die, Heilja Jeist. Em Nomen von Jesus bäd ekj, daut woat eene Tiet sennen, soo aus Holt aunjelajcht woat, daut daut Fia woat mea brennen. Daut daut woat deepa aunstekjen un mea brennen. Ekj dank die bloos, Har, daut daut woat eene Tiet sennen, wua dee woaren nodenkjen un veendat woaren un mea daut doonen, fa waut du an beroopen hast, un daut see woaren deepa seenen, woo goot du best un waut du fa an hast, waut fa goode Plons du fa an hast. Dee woaren sikj loten deepa jeistlich seenen, daut see woaren daut aunnämen, woo goot du best un daut werkjlich woat to seenen sennen aun an, wäa see aun die sent. Ekj dank die fa diene Jnod, derch de Jnod von onsen Harn Jesus Christus, wua wie kjennen dee soo seenen, aus du dee seenen deist. Dankscheen, Heilja Jeist, fa ons halpen, dee soo to seenen, aus du dee sitst, daut wie woaren dee daut en dee nenräden un daut von dee denkjen, waut du denkjen deist. Dankscheen, Jesus. Dankscheen fa waut doa woat passieren. Un dankscheen fa daut dee woaren kjennen bloos wieda veendat woaren un mea soo woaren aus du best. Un daut daut woat bloos soo väl mea woaren, daut du woascht derch dee to seenen sennen, daut uk aundre Jugend woaren kjennen veendat woaren hia en dise Jäajent. Em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Ekj sach bloos, hee mott uk seenen, wan een grootet Fia es. Daut Fia, de bowaschta Tip, dee woat nervous no de Sied dreien. Daut kaun noch soo wennich woaren. Dee kjikjt emma no Hecht. Dan säd hee, wan jie woaren rein emma no Hecht kjikjen, jun Fia woat kjeena kjennen utmoaken. Wia interessaunt, wan Lisa bäd, dan sach ekj de Jugend, dan sach ekj Fia, daut brennt un dan pust daut aun daut naun. Un Fia, dee kjikjt emma no Hecht. Fia leet sikj nich no de Sied kjikjen, dee kjikjt no Hecht. Dee deit noch mol no de Sied schuwen, oba daut es emma een Tip, waut no Hecht kjikjen deit. Daut wia een reminding. Come on. Nu woa wie bäden noch fa this nation, fa dit Launt. Un daut es fa Jesus. Wie weeten daut, oba wie brucken enstonen fa dit Launt. Em Nomen von Jesus. Hee woat bäden fa dit Launt. Come on. Halleluja. Dankscheen, Voda, fa wäa du best. Dankscheen fa daut wie kjennen en dit Launt wonen. Wie sent hia fa eene Uasoak. Daut dit Launt, de Menschen, waut doa bennen wonen, dee woaren fa Jesus jewonnen woaren. Ekj dank die fa de Presidents. Ekj bäd bloos, jieda President, waut doa rejieren deit, dee woat kjikjen, woo es daut rajcht to rejieren, un daut woat soo jedonen woaren, daut dien Rikj kaun jebut woaren. Uk hia en dise Omjäajent fa de Fuasten, fa de Darpschols, aules waut wäa rejieren deit, ekj bäd bloos, daut dee woaren soo denkjen aus du denkjst. Dee woaren sikj no die dreien un dee woaren fa die. Daut Launt woat fa die jewonnen woaren. Un ekj bäd uk fa jieda eena, wäa doa jäajen de Rejierunk es, wäa jäajen de Fuasten un wäa jäajen de Deena es, daut dee woaren kjikjen, waut es rajcht. Daut dee nich woaren bloos kjikjen, waut dee orrajcht doonen, oba daut wie woaren kjikjen, waut es daut rajchte, un wie woaren kjikjen, waut kjenn wie daut rajchte doonen, daut dit Launt kaun jewonnen woaren fa Jesus. Daut de Striedarie woat opphieren un dee woat utjelascht woaren en Jesus sien Nomen. Ekj bäd bloos, daut aule Dinja, waut hia jedonen woaren, wie woaren een Unjascheet moaken. De Welt woat seenen, en dise Jäajent, hia es Jesus to seenen. Doa woat een Licht schienen en Jesus sien Nomen. Halleluja. Amen. Amen. Come on. Halleluja. Wäa jleeft daut? Come on. Absolutely. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, wäa hia bowen es, dee woat jerat woaren, dee woat frie woaren, un dee woat fa Jesus doa sennen, un doa woaren Menschen veendat woaren. In Jesus' name. Fuaz dach Lacrete, Alberta hia opp, in Jesus' name. Ekj spräakj Lacrete fa Jesus. Jieda eena, wäa hia bowen es, ekj spräakj fa Jesus, in Jesus' name. Halleluja. Oh, halleluja. Thank you, Jesus. Ekj saj Johan Eilis, in Jesus' name. Ekj spräakj fire in Jesus' name. Du woascht daut kjrieen, wua die fa jebät es. Anna Neufeld, ekj spräakj in Jesus' name. Du woascht daut kjrieen, waut Gott jesajcht haft, in Jesus' name. Halleluja. De Blotzen Famielje, in Jesus' name. Dee woaren daut kjrieen, waut Gott jesajcht haft. Halleluja. Thank you, Jesus. Bolivia, in Jesus' name. Dee woat fa Jesus jewennen. Halleluja. Thank you, Jesus. Jieda eena woat fa Jesus jewennen. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. John un Eva Brun, in Jesus' name, jie woaren daut kjrieen, waut Gott jesajcht haft äwa junt, em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. So be it in Jesus' name. God is good. So, es Gott nich goot? Come on. Wan jie wellen weeten, ekj wudd junt jlikjen, doot mol soo, wan jie hia no väaren komen bäden fa dise Menschen hia un soo. Ekj doo zemorjes opp Jebädstiet, dan go ekj han un Gott jeft mie jieda Bord emma somewhere, wua ekj saul besonda fa bäden. Un ekj well junt sajen, ekj jleew daut es sea wichtich, daut wie sellen em Jeist horchen. Dee sent aula oppjeschräwen. Oba somewhere es nu jrod, waut wie sellen em Nomen oppnämen, daut dee sellen frie un jerat woaren. Amen? So come on, hallelujah, so be it. Welcome en Harn sien Hus. Wäa es aul excited? Come on. Wäa es aul reed toom wada lieren? Jo, ekj weet nich, jie sent reed, sonst wia jie nich rutjekomen. Wua jie sent tus jebläwen. Un daut wudd je besonda schod sennen, hè? Wua wie tus wellen. Nich mea veleicht. Daut jie too scheen hia aunkomen un Gott aunbäden, hè? Ekj weet, daut es dise Worship Leeda. Daut feelt sikj soo weird, wan wie lang sent live jewast. Nu opp eemol haud ekj bloos Leeda no Dach un dan. Oba ekj docht bloos aun daut Leet, ekj jleew daut wia daut tweede Leet. Daut deed mie wada reminding, daut wia wada, wan ekj daut oppschnappen deed. Woo säd mie daut reminding, daut dee han väle dietsche Volkj, han dee somewhere jescheddat. Daut weeten dee nich mea. Dee sent en de States, un dee weeten nich, daut dee dietsche Volkj han jescheddat. Doa wieren mea Jugend, wieren doa dan, un dee sauten doa un soo, un wie wieren doa, un doa wieren mea Menschen. Un ekj sach daut bloos, dee wieren op, un wie stunden aula soo stiewe Stakja, un von doa aun sent wie op, un nu hupsen wie ons rom. Come on, nu woa wie doa opp eemol kjrieen, nu woa wie dee motten wiesen, waut et noch dolla moakt. Nich? So, come on, hallelujah, God is good. Sea, sea welkom. Ekj well junt een bät denkjen halpen fa näakjsten Sindach, dan woa wie Kjinjadach han. So, daut jie aula woaren komen un daut enjoyen, Kjinjadach. Hast du Meddach? Waut sennen, nä? Oh jo, so, weetst, ekj well, eensje waut ekj haud, ekj wull bekaunt moaken, dan lota wia ekj aun, daut wia nich. Oba komt aula, doa woat scheene Meddach sennen. Un dit es nich bloos fa Kjinja. Dit es fa de Jratre, waut doa met de Kjinja toop woaren romhupsen un romdaunzen. Un ekj jleich daut waut Corny Martin säd, jistren, wan wie fa de Dach Baby kjikjen. Un dan, weet jie, wan dee daut säd? Oh nä, wie kunnen nich daut kjikjen, dee wia doa noch nich, meist waut von sikj jebrocht. Oba dan säd hee bloos, sajcht hee, hee freit sikj soo sea fa Kjinjadach. Am jinkj daut soo scheen opp Kjinjadach. Un weetst du waut? Daut es waut onse Kjinja sellen hieren. Ons Elren sellen actually enjoyen Kjinjadach. Dee sellen daut seenen. Wie sellen met groote Freid hankomen. Wie aus Elren, wan wie ons wellich, wan et fält, daut diene Bekjsen met enj sent, trakj die Shortskjes aun, dan komm doa han, okay? Wan du kaust met Bekjsen hupsen, dan sie mank de Kjinja toop. Oba ekj saj, wan wie leftich sent, de Kjinja expecting daut. Jleew jie daut? Ekj weet bloos doa han, ekj haud een Onkel, waut sien gaunzet Hoat emma doa haud, wan wie toop kjeemen. Un ekj luad aul rein emma, von de aundre wieren aul aula, ekj luad, daut wia emma de latste. Daut wieren de Lote, un ekj luad aul emma, bat dee wudd opp dän Hoff oppkomen. Ekj wist, daut dee wudd wada somewhat met de Kjinja toop han. Dee jeef ons een bät Jelt, wie musten somewhat uteewen, äwa Kopp gonen, seenen, wäa kunn äwa Kopp gonen, seenen, waut doa bie 50 Peso kjrieen. Some Dinja haud hee emma. Un weetst du waut? De Kjinja, dee enjoyen daut. Wuarom du un ekj dee sent. Waut lota woaren de Kjinja woaren sajen, wan dee rom wia, daut jinkj scheen. Oba woaren sajen, wan dee rom wia, Dan wia et jremsich. No, nich von hia, nä? Like, daut kunn je irjentwua aundasch sennen. Oba wan hia rom doa säd, no, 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 dise, dee woat sua Malkj, dee woat fresch, wan ekj dee ankjikj, soo schaftich aus ekj kjikj, no. Daut es something, dee woat sua. Oba dise, dee woat fresch, nä? So, come on. Ekj frei mie fa daut. Un ekj well junt bloos enloden, daut wie woaren eene goode Tiet haben. Doa woat wada een Huachvolkj bie sennen, krakjt doa, wua wie daut Fäajen mol wieren. So, daut es doa bie de Mirador nopp foaren, jrods ver wie doa bowen nopp foaren, dan aun eene Sied, doa es de Park, so daut woa jie seenen. Oba wie woaren aun Sindach, wua wie doa hanfoaren. Daut es nich nu Sindach, näakjsten Sindach. Aula sea, sea welkom. Un ekj denkj foaken aun, woo väl onse Kjinja Grootmama räakjnen doonen. Onse Kjinja, dee weeten daut Grootmama, dee haft emma waut, somewhat haft dee. Un weetst du waut? Un wan some von ons, wie jleewen, wie sent een bät too oolt, toom met Kjinja toop sennen, kjikj mol no Grootmama. Dee jleeft daut nich. Dee jleeft daut dee kaun Kjinja Moot aunbrinjen. Dan kjennen du un ekj jleewen, jo, nä? Jleew jie nich? Jleew jie nich? Come on, Jesus, hallelujah. That is awesome. Okay, very good. Wan jie met too sea direkt räden, daut es krakjt dan. Daut freit mie soo. Jo, very good. Hast du noch waut fa bekaunt to moaken? Es aules? Okay, wie wellen ons bloos sajen, wie freien ons sea met fa Tina un Corny, fa dee een Baby haben. Soo jieda Baby waut jebuaren woat hia, es eene groote Freid. Ekj weet noch, wia soo waut dee funk deed un säd, hey, wie sent nu dree en de Famielje. Weetst du, wie aus Famielje, wie hupsen aula no Hecht, weetst du? That was just, we're so blessed. Jieda Baby waut jebuaren woat. Soo, jie waut noch nich Babys haben, no, that's okay. So God is good. Ekj kjrie sent een Säajen fa am un wie woaren bloos utläwen waut hee fa ons haft. So, jo, halleluja. Ekj well hia bloos kort een Oppwajch hia soo jäwen un dan woa wie wieda gonen no de Teaching waut wie vondoag haben. Mie well hia eena een bät, ekj well hia een Varsch läsen. Dit es eent von miene ieeschte Varschen waut ekj lieren deed. Daut es Matäus 6,24. Wäa weet daut em Kopp bennen waut Matäus 6,24 sajen deit? Weet somebody hia bennen? Matäus 6,24? That's okay. Ekj kaun nich lang nich aules, dit fa mie es een sea special Varsch fa mie. Un dit deed ekj mie lieren von Aunfank, wan ekj een Christ wia. Dan lieed ekj dise Varsch, daut sajcht es dit: Kjeena kaun twee Harren deenen. Hee woat eenen nich lieden kjennen un von dän aundren väl hoolen. Oba hee woat aun eenen henjen un dän aundren verachten. Hee kaun nich Gott deenen un daut Rikjdom. Dit wia mie emma sea, sea wichtich. Ekj weet noch soo krakjt, mie wia daut wichtich, because mie feeld sikj soo, väle Christen deenen twee Harren. Un ekj säd, ekj well nich soona sennen. Dan säd ekj, dan bäta mott ekj mie soone Varschen lieren un dee en mie nenpompen. Weetst du, ekj jleew, somewhere wua ekj Trubbel met hab, dan mott ekj mie Varschen, daut en mie nenpompen, daut ekj daut weeten doo, daut läwendje Wuat, daut es en mie bennen un ekj ät daut, soo daut ekj Krauft hab, doa jäajen to stonen, wua de Welt veleicht em frie bennen läwen deit, ooda väle Menschen bennen läwen doonen. Un eent waut mie hia es, daut sajcht es dit, opp Huachdietsch sajcht daut un opp Enjlisch sajcht daut, de, woo nant sikj daut noch mol? De Mammon. Un Mammon, daut es actually een Jeist. Wan dee daut sajen, dan daut es een Jeist waut dee deenen deeden, un daut wia een Jeist von Jelt. Un du sajcht Jesus hia un soo, daut es nich mäajlich, daut du kaust eent leewen, no, daut beides leewen. Du motst eent leewen un daut aundre haten. Un some Menschen sent sea confused met dise Varsch. Dan wudden dee sajen, well, daut sajcht gaunz kloa en Spricha, sajcht daut de jerajchta Maun, dee woat väl haben. Un en Psalm sajcht daut, de hills un daut de cattle, daut es dän Harn sient, un trust in me, jie woaren daut haben, jie woaren groote Dinja haben. Oba weetst du waut, daut es een groota Unjascheet, aus du daut hast aus een Gott, aus du daut jleefst, du motst daut haben, daut die daut scheena jeit, ooda aus du motst Gott haben, daut die daut scheena jeit, daut dit kaun een Äwafluss sennen. Wan dit een Äwafluss es, dan woascht du nich, wan du opp eemol hastich een Dach weinja jemoakt hast, dien Läwen gaunz shiften motten. Dien Läwen haft jeschift, wäajen du Jesus aunjenomen hast. Dien Läwen haft nich jeschift, wäajen du een Deel Jelt hast. Wan dien Läwen shiften deit, wäajen du een Deel Jelt hast, dan woat Jesus kjeenmol de Har kjennen sennen en dien Läwen. Wan du dise Wäakj mol bedenkjen deist, waut du jedonen hast, waut deed die daut gaunz dollste Stress moaken en dise Wäakj? Meist emma, wan du sajen deist, daut sent Menschen, waut de Schult haben un waut de nich Jelt haben. Daut moakt de Stress. Wuarom? Because daut es, ons fält daut opp dise Ieed gaunz vesechat. Oba weetst du waut, wan daut es, waut ons Har es en ons Läwen, dan woat hee ons kjennen gaunz dol drainen un wie woaren nich schlopen kjennen de Nacht. Wäajen dän Dola. Un ekj well junt sajen, relax. Relax. Jesus sajcht, tracht daut ieeschte no mie un mien Rikj un daut äwaje woat junt toofaulen. Trust in him. Doot daut. Un woo doo wie trusting in him? Ekj well bloos daut hia sajen, dan woa wie verwoats komen. Ekj jleew, väle Menschen, dee wudden soo dit sajen. Ekj trust Gott un ekj jleew daut Gott woat mie Oabeit jäwen, ekj jleew daut Gott woat mie een Foatich jäwen, ekj jleew Gott woat mie een Hus jäwen, ekj jleew Gott woat mie aules jäwen, hee woat mie een Ehepartner jäwen, ekj jleew Gott woat mie rein aules jäwen. Ekj well junt sajen, waut ekj jleewen doo, waut trusting Gott es, dän sien Principle nofoljen, waut hee jesajcht haft. Trusting Gott, daut es nich tus opp de Couch sitten un sajen, hee woat aules doonen. Trusting Gott es, ekj jleew daut, waut hee jesajcht haft, daut ekj nu kaun daut Woakj oppbuen, daut hee daut kaun säajnen, waut wie doonen. Väle Menschen, dee wellen jleewen, see kjennen tus sitten un sajen, soo es dit, dee sajen, Gott woat aul weeten, wanea hee well. Weetst du waut? Gott haft aul jewist 2000 Joa trigj. Doawäajen betold hee daut fa ons. Nu kjenn du un ekj zemorjes oppstonen un sajen, dise Henj sent jesäajent. Un dise Henj, dee woaren waut auffoten un daut woat waut nenbrinjen fa miene Famielje. Onse Kjinja, onse Frues, dee woaren waut haben, dee woaren to äten haben, dee woaren groote Dinja haben. Weetst du waut? Daut es, du trust en dän Harn. Du deist nich sorjen, du deist vetruen. Un dit es waut ekj hia soo well sajen, hia bie noch en 1. Petrus 1 Varsch 13 un wieda, daut sajcht et dit. Doawäajen moakt june Hoaten frie von aules waut junt hindren kaun. Siet en Denkjen kloa. Un drajcht june Hopninj opp en Jnodensgow, dee jie kjrieen, no, waut? Waut jie kjrieen woaren, wan de Jesus Christus kjemt. Dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent. Un lot junt nich wada von de Lost metrieten, wuarenn jie läwden, ea jie bäta wisten. Weetst du, daut es et. Doot junt nich wada trigj loten nenrieten, ea jie bäta wisten. Oba nu, waut sajcht hee? Nu waut jie bäta weeten. Nu läft daut. Horch, waut ekj hia sajen doo. Oba soo aus de Heilje es, soo aus hee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aul june Wäaj heilich sennen. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doawäajen sell jie heilich sennen. En dise Varschen säd de Har bloos to mie: Jleewen du un ekj daut, daut wie kjennen en Dola uk heilich sennen? Denkjen kloa han, sajcht hee. Un sajcht hee, ea jie bäta wisten, dan deed jie stupid Dinja. Oba nu weet jie bäta. Kjenn jie en daut Denkjen uk heilich sennen? Wan wie daut nich kjennen, dan haud hee daut nich oppjeschräwen. Du un ekj kjennen daut Dinkj doonen. Un hee haft daut betolt. Amen. Dit es sea, sea wichtich, daut du un ekj daut jleewen. Väle Menschen jleewen, no, daut jeit nich. No, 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 dit jeit nich. En dise Ieed, wua wie sent, dit jeit nich. Weetst du waut? Wie sträwen doahan un wie weeten daut, Stoop fa Stoop, woa wie emma mea soo aus hee es. Kjenn wie en aule Dinja aul aules, waut wie haben wellen? Veleicht noch nich. Oba Stoop fa Stoop, wie jleewen daut un wie nämen daut aun un wie woaren daut seenen. Amen? Come on. Wie haben dise Bibelvarsch jeläsen un dit es waut ekj jleew, waut Christen doonen, waut aun vetruen doonen. Dee sajen, daut gaunz ieeschte es hee, nich de ekj. Daut gaunz ieeschte es hee, nich de ekj. Wan Gott sien Wuat daut sajen deit, dan woa ekj leewa am horchen aus mie. Wäa kaun hia bennen sajen, ekj well leewa am horchen aus mie? Come on, soo groot. Daut es waut wie wellen. Daut es waut ekj jleew, waut hee well. Well jie aule oppstonen? Maleachi 3, 10 bat 12, sajcht et dit: Brinjt daut volle Tieenden opp de Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa een Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp een Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es, fa dee waut to sajen dan, wan du sajchst, mie fält somewhat en mien Läwen. Ekj lua soo sea, daut ekj mott well mien Hus saul bäta woaren. Ekj lua soo sea, daut mie saul somewhat waut bätret en mien, veleicht miene Arnt, ooda somewhat waut du west han. Denkj doaraun, wan de Herr dit sajen deit, dan motst du doa waut to doonen. Wan dee daut sajen deit, die fält veleicht een bätret Foatich, dan sie doafäa. Du woascht veleicht sajen, daut es crazy. Well, I don't know if daut crazy es, oba daut stemt. Ekj hab daut utjefungen. Ekj hab soo väl Dinja nenjeseit, waut wie jeseenen haben, waut wie jekjräajen haben. Wie sent doafäa un wie kjrieen daut. Wan de Bibel daut sajcht, dan jleew ekj, daut daut mea es, waut ekj sajen doo. Wie haben die een Wuat. Ekj weet, hia es een Mensch, woat veleicht lachen, oba hia bennen sent Ieedbäaren bennen, opp eemol hast du sent hia soo Gurken bennen, opp eemol hast du een kjlienet Koakje bennen, opp eemol hast du sent veschiedne Dinja sent bennen. Weetst du waut? Daut es waut fa crazy Menschen wie sent. Wan du jleefst, daut es stupid, weetst du waut? De Bibel sajcht, waut du seist, daut woascht du arnten. Un wan du Goodet seist, waut expectst du dan to kjrieen? Dit haft aula een bät jedocht, docht ekj, dit woat sikj auleen to sajen. Ah, jo, ekj doo. Weetst du waut? God is good. Come on. Ekj sie soo dankboa fa wäa hee es. Amen. Daut well ekj mie wäajen, ekj weet daut, waut hee sajcht, daut schauft. Okay, wie woaren daut mol läsen. Daut sajcht 2. Korinta 9, Varsch 6, sajcht et dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. I like that. Come on. Jo, weetst du waut, jie Junge? Jie nämen daut hia aula. Nu daut dise Varschen, un dan woa ekj met junt toop. Come on. Nu woa wie wiesen, waut daut moakt. Okay, nu woa ekj met junt toop hia. Okay, daut sajcht, Lukas 6, 38. Okay. Un junt woat eene goode Mot, doldedakjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Amen. Hallelujah. Come on. God is good. Wacht, bat dee Kjliene woaren, dee woaren daut äwanämen, waut dee aules von die aul em Kopp haben. Dit woat dee sennen un daut jleewen dee. Un dee woaren daut doonen. Amen. Soo, Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut wie die kjennen vetruen. Un waut du sajchst, wie kjennen nich twee Harren deenen. Wie woaren either die deenen, ooda wie woaren irjent waut aundret opp dise Ieed deenen. Un Jesus, wie haben hia bloos ons entscheiden, wie wellen die 100 Prozent deenen. Wie haben ons bloos entscheiden, wie jleewen, doa es sest nuscht nich aundret goot aus du. Un wie haben ons entscheiden, wie jleewen daut, wie kjennen ons sest kjeen aundren ons Trust saten aus en die. Un doawäajen saj wie, wie wellen daut jleewen met ons Jelt un aules waut wie doonen. Doa kjenn wie sest nuscht nich sajen aus wie trusting en die. Wie woaren nich bloos en de Kjoakj. Wie woaren säwen Doag de Wäakj. Wie woaren met onse finanziell, woa wie die daut ieeschte haben. Wie woaren Menschen halpen un wie woaren Nations veendren. En dienen Nomen, Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa waut vondoag woat nenjelajcht woaren un daut woat fa dien Rikj jebut woaren un wie woaren väle Menschen daut Evangelium brinjen. Em Nomen von Jesus. Amen. Nu es hia Jeläajenheit to jäwen, wäa well. Wan sikj wäa entscheiden haft. Wuarom well veleicht nich, oba entscheiden. Oh, dan weetst du aul. Un ekj well daut latste äwa sajen, oba wan somewhere feelen daut, Jalen un Priscilla, dee wellen no Bolivia ieescht, nä? Jie doonen no Bolivia un dan dee jie noch lota no Paraguay ooda waut emma jie doonen, ekj weet nich von waut jie aules doonen. Oba jie doonen, dee foaren no de School, un wan somewhere well dee halpen, jie kjennen wellich dee met somewhat halpen, wie aus Kjoakj doonen dee met waut halpen, un wie wellen bloos seenen daut dee woaren väl lieren un daut gonen utläwen. Dit sent junge Lied, un wie freien ons sea fa dee waut dee doonen. Soo ekj well daut bloos bekaunt moaken, daut somewhere well, dus Jeläajenheit to jäwen un fa sien Rikj. Amen. Soo, Halleluja. Daut näakjste, mea mie welkom heeten aun stage. Come on. Amen. Halleluja. Ah, weetst du waut? Dit mott ekj hia noch sajen. Dit wia soo crazy, wie haben Jesus bitterlich soo jelacht. Weetst du? Un daut mott ekj sajen. Weetst du, dee sajen emma, dit es daut schwake Poat, nich? Ach, oba dee sajen see. Oba weetst du waut? Hee, daut wia hia, de Fru, daut schwake Jlied. Hia wia see kjennen daut to sajen. Ekj saj, waut nu noch komen? Ekj wull sajen, ekj hab daut jehieet. Oba jie weeten daut, nich? To sajen, daut es daut schwake Jlied. Un wie räden hia soo von, daut es interessaunt, daut schwake Jlied mott emma oppaussen, daut daut stoakje nich veleet, nich? Du woascht dee Bootschoft waut reed jemoakt, woo daut schwake Jlied sikj saul auntrakjen un waut dee aules saul doonen, daut daut stoakje nich veleet, nä. Un daut es jo noch schlauper aus ons Mana, nich? Daut daut schwake ons kaun veleiden. Weetst du waut? Ekj docht mie soo, wow, kjeen schwake Jlied woat mie veleiden. Ekj sie de stoakje Jlied en am, amen? So, that was funny. Wie hauden just soo jelacht, daut wia soo, oba sea, sea stoakj. Oh jo, Halleluja. So, oba daut es interessaunt, wan Menschen räden dan. Jie doonen sajen, daut es daut schwake Jlied, un dan tocken see, waut dee daut stoakje veleiden dan. Kjlien bät äwadenkjen. Halleluja. Some Dinja motten noch mol openboat woaren, sonda some Openboarunk kjrie wie dan opp eemol denkj, daut ons Denkjen veendren. Ekj weet nich, aus jie aula metkjrieen, waut ekj meen met daut. Ekj jleew, jie kjennen vestonen, nä? Daut emma woat jesajcht, pausst opp fa de Frues. Un de Frues veleiden Mana. Soo aus de Fru es, soo aus de Maun. Un aul dise vedreide Dinja aula. Wäarent de Bibel sajcht, de Maun wadaspeajelt de Fru. Un de, nä, de Fru deit de Maun un de Maun deit Gott. Un dan sajen see, un aules woat emma no de Fru jeschowen un äwens, un näakjstet Mol sajen see, de Fru es daut schwake Jlied. Un daut stoakje Jlied veleit derch daut schwake. That's actually so funny, doaraun to denkjen. Daut doa woat jeprädicht, daut doa sea aun Frues jeschauft, wiels daut schwake Jlied woat sikj, stoakje Jlied woat sikj veleiden loten. Halleluja, dee sent nu aul aules nich soo, waut sikj veleiden loten von een schwaket Jlied. Daut sent jie aul äwakomen, amen. Ekj well hopen, wan jie noch nich sent, dan es noch Jeläajenheit frie to woaren. Un wie sent jesäajent met een himlischen Säajen. Un dee Säajen es, daut ons Jesus Christus es jebuaren un to Welt jekomen, haft ons eene goode Norecht jebrocht un daut Evangelium jebrocht. Un daut Evangelium es Friemoaken. De goode Norecht, daut meent actually goot. Un wan daut eene goode Norecht es, dan meent daut, daut brinjt ons waut Bätret aus waut wie hauden. Un krakjt es dit met aul de Rajchtfoadjungen un aules, daut wie daut mol weeten, Jesus es jekomen, om ons gaunz frie moaken. Daut wie doa nich unja de Sklowarie mea läwen. Ekj docht doa ieescht äwa no, waut daut schode Dinkj von dän Dach es, daut doa woat jeprädicht to de Drinkja, to dee waut de Drugs doonen un waut de Huaren, soo daut de Menschen daut weeten. Dee dree, jleew ekj, kjennen frie woaren. Dee sellen. Dee, un dee Schaufende, dee sellen opphieren. Oba aul dee vestoakne Sinden, aula, Pornografie hia bennen, Huaren aum Kopp, Frues met Lost hinjaraun kjikjen, jleewen, ekj sie daut stoakje Jlied, un faul aulawäajen fa Hut. Aulawäajen faul fa aules, domme Räd, lastren, frakjen. Daut es normal, dit es eefach woo wie Menschen sent. Oba du Drinkja, du waut de Drugs deist, un du waut met aundre Frues haft, du motst frie woaren. Sind es Sind. Aules brinjt ons von Gott auf. Daut es krakjt nu, wan daut nich met Gott oppleent, met sien Wuat, dan brinjt ons daut von Gott auf. Un bie Gott es kjeene Sind welkom. Un daut wie daut wellen weeten, Jesus Christus es fa jieda Dinkj jekomen. Doa es kjeene Sind too kjlien, uk kjeene Sind too groot, daut wie nich kjennen frie sennen. Wie kjennen frie sennen. Un daut es sea schod, daut sent Menschen, väle Menschen, dee haben aul Jesus aunjenomen, dee jleewen daut aul, see kjennen wada jebuaren woaren, oba dee jleewen daut nich, see kjennen frie sennen. Un dise Frieheit woa wie bejriepen kjennen derch daut Wuat. Derch waut wie jekjräajen haben, derch daut wie Jesus Christus siene Jnod jekjräajen haben, daut wie actually kjennen frie sennen en onse Jedanken. Un daut, wan ons Jedankenläwen nich frie es, daut es bettalich schwoa. Un daut kjennen wie rein aula, daut onse Jedanken opp eemol slippen irjentwua han, wua dee nich han sellen. Un dan denkj wie veleicht fuaz krakjt aun Pornografie ooda schwiensche Bilda irjentwaut. Oba bloos doamet denkjen äwa dän Näakjsten, daut es een Jedanken, waut ekj nich saul han. Ooda aundre faulsch bedenkjen es een Jedanken, waut ekj nich saul han. Dankscheen. Aul dit, dit sent Jedanken, waut Gott nich veharlichen, un soo aus wie denkjen, daut es waut wie bekomen. Daut es waut wie opp eemol woaren aunfangen uttoläwen. Un Jesus Christus es de goode Norecht, daut wie von rein aules kjennen frie woaren, wan wie bloos wellen. Un doa es Jeläajenheit fa. Un ekj dank Gott, daut wie kjennen frie sennen, daut wie nich brucken Sklowen hia bennen sennen. Väle Menschen, veleicht, dee sitt soo frie un daut sitt soo schmock un daut sent soone schmocke Lied un dee han soone schmocke Kjinja. But hia bennen, doa es doll Sklowarie bennen. Un daut wie kjennen aules frie sennen. Emma frie woaren, soo aus Jesus fa jetolt haft. Jesus haft fa jieda Dinkj betolt un haft aules jeläden, soo daut wie nich brucken. Un dit es waut Paulus emma wada sea wichtich wia, daut wie daut Evangelium kjennen vestonen. Un waut es daut Evangelium? Daut es Jnod. Doa hab ekj de latste Tiet actually werkjlich aunjefongen to seenen, wan Paulus von daut Evangelium rät, dan rät hee von Jnod. Sajcht hee, well wie jie soo schwind reed om een aundret Evangelium opptonämen. Un dan, dee sajcht, du krakjt, woa wie daut mol läsen, daut es en Galata, woa wie mol han blädren. Galata 1, Varsch 6, sajcht hee, ekj wunda mie, daut jie soo schwind wajchdreien von am, wäa junt jeroopen haft en de Jnod von Christus, to een aundret Evangelium. See, wan daut nich Jnod es, dan es daut een aundret Evangelium. Un waut es daut, wan daut nich Jnod es? Daut es krakjt, dan kaust du nich frie woaren. Jnod es nich ons jejäft toom maklich wua bennen läwen. Jnod es ons jejäft toom frie moaken. Daut wie doa kjennen rutkomen, waut ons jebungen helt un wajchhelt von Gott. Sajcht hee, wan jie een aundret Evangelium jleewen, dan daut es nich von Gott. Sajcht hee, de Jnod es von Gott. Un Jnod es, waut wie ons nich vedeenen kjennen. Daut es onmäajlich, daut to vedeenen. Daut jeit nich, wie motten daut toostonen, un wan wie en Jnod läwen, dan es en aules es Jnod, waut ekj nich kaun vollbrinjen, daut vollbrinjt hee un haft hee vollbrocht. Daut wie en jieda Dinkj es dit Dinkj, wua du noch jebungen best, Jnod woat die frie moaken. Siene Jnod es jenuach. Daut waut du nich kaust, daut haft hee jedonen un daut woat hee doonen. Hee woat daut manifesting. Heilje Jeist deit daut en ons manifesting, daut wie kjennen von daut Dinkj uk frie woaren, waut emma ons trigjhoolen deit, ooda bedrekjen deit, ooda schwoare Jedanken jeft, ooda krank moaken deit, waut emma daut es. Siene Jnod es jenuach fa ons, sajcht. Daut es krakjt waut Paulus kjrieech. Hee haud dreemol jefroacht un dan sajcht hee, miene Jnod es jenuach fa die. Jnod meent nich, du woascht doa bennen läwen, waut schaufen. Du woascht derchkomen. Daut meent, dee woat die frie moaken. Jnod es jenuach fa die. Un daut es daut Evangelium, waut wie sea kloa wellen han. Wie kjennen ons nuscht vedeenen, wie kjennen nuscht em Schaufen moaken. Bloos Jnod haft et jedonen. Un wan wie met Jnod ons toopstonen, wie beauntwuaden Jnod, daut es woo sikj daut openboat en ons Läwen. Soo, nu woa wie von doa wieda seenen, waut Heilje Jeist ons woat sajen von 2. Korinta. Wie hauden verjen Friedach een Deel von Lieden. Daut ieeschte Enj rät Paulus von Lieden un von Treesten, daut wie han een Gott, een Voda, een Harn, Jesus Christus, von Metleet un von Troost. Daut hee sajcht, wan du lieden deist, dan woascht du uk jetreest. Daut meent nich, du woascht et nich kjennen. Daut meent nich, daut jeit soo schlajcht. Hee woat die treesten. Du woascht sienen Troost bie un rom un met die han. Du woascht aules äwakomen. Du äwakjemst derch daut Christus en die läft. Daut es mau bloos fa een Moment, daut Lieden, jäajen de Harlichkjeit, waut doa kjemt, sajcht hee. Un dit Lieden meent nu nich, daut wie doonen ons hanjäwen doafäa. Wie stonen doa jäajen. Soo aus ekj verjen Friedach säd, doa sent twee Sorten von Lieden. Eent es unja dän Fluch un eent es jäajen dän Fluch. Jäajen dän Fluch, daut meent, daut deit sikj jäajen aun. Du best nich wellich hantojäwen, oba daut woat die aunjriepen, daut woat die moaken, daut Läwen schwoa moaken, wan du em Fluch best. Un daut aundre es, du läfst doa eefach unja. Daut jript die noch emma aun un du best doa noch unja, soo aus een Vespäla, un weetst daut nich, daut aun am aule Sieg es, daut wie kjennen rut un frie komen. Dan sent wie unja em Fluch. Oba wan een Fluch bloos jäajen ons kjemt, daut wie doawäajen lieden doonen, wie äwakomen rein emma, wiels wie haben vestonen, waut Sieg es. Un Sieg es en Christus Jesus un hee es dee, waut ons comforting deit. Soo, un dan sajcht hee, un daut wia bat 11, daut es bat wua wie wieren. Un dan Varsch 12 wieda, woa wie doa mol läsen, 2. Korinta 1, 12. Un Hilde, yes, ekj saj, saj du ons von dee, waut du ons sajen west. Du best hia welkom. Kjeen aundra yes, bloos Hilde, yes. Yes, von stälen, I condemn you. In Jesus' name. Soo, Varsch 12, daut sajcht see dit. See, hia haud hee jerät von Lieden un von daut Gott ons treesten deit un Metlieden haft. Un hee bedankt sikj en 11. Varsch, daut see bäden doonen met an toop un daut daut halpt, daut väle woaren danken Gott derch daut, waut doa passieet. Oba dan sajcht hee, Varsch 12, sajcht hee, wiels wie freien ons. Dit sajcht hee, wiels ons Room es dit. Un daut Wuat bruck wie actually goa von, wie wellen vestonen, daut es, wie freien ons, wie rejoicen, ooda wie boasting, sajcht de eene Äwasatunk, wie pochen ons, ooda wie freien ons. En dit, see, en waut frei wie ons? Nich en daut Lieden, daut daut Lieden ons jekomen es, daut daut soone Freid es. Wie kjennen ons doabennen freien, wan et nich ons es un ons nich jehieet. Oba sajcht hee, ekj frei mie en dit, daut Zeichnis von ons Jewessen, daut wie eefach en jettliche Reinheit, nich en fleeschliche Weisheit, oba derch Gott siene Jnod hab wie en de Welt jewaundelt, aum mieeschten oba fa junt. See, hee sajcht, dit es daut Zeichnis. Dit es daut Dinkj, waut wie actually läwen, sajcht hee. En eefache, jettliche Reinheit un nich en fleeschliche Weisheit. Un daut krakjt, waut een Kjint Gottes, du motst, jieda Kjint Gottes mott bat doa komen, daut sajcht, opp Enjelsch sajcht daut, daut es eene simplicity. Daut eefach. Wie haben daut, waut mie sea interessaunt es, je dolla wie Gott sien Hoat kjanen lieren un sien Wuat kjanen lieren un wundren, waut Gott nich aules es un haft un deit un waut dan, daut wie lieren am opp eemol soo väl aundasch kjanen, aus ons Fleesch daut bejräpen haft. Wiels wie haben de mieeschte Dinja em Fleesch nojekjikjt hia opp de Ieed. Wie stalen ons sea väl väa, waut hia passieet, soo aus Gott. Because daut kjenn wie bejriepen. Daut es de weltliche Weisheit. Daut es, woo daut schaufen deit. Daut es, woo daut es. Un dan kjikj wie krakjt soo daut aun Gott aun un wie jleewen, dee schauft uk krakjt soo daut. Un een Deel Dinja kjenn wie lieren, derch de Rejierunk opp dise Ieed, un derch de creation, un derch de, woo de Mensch jebut es, woo Gott actually es. Oba wie motten himmlisch denkjen, un daut brukt ons Denkjen ernieen, toom utfinjen, waut sien Wellen es. Wie kjennen nich en daut oole Denkjen bliewen un Hopninj haben to weeten, waut Gott sien Wellen es. Wan wie soo väl nich weeten, waut Gott sien Wellen es, hab wie nich mea aus waut wie haben. Oba nich mol bloos daut, daut wie aundre aunjriepen, wan wie nich Gott sien Wellen kjanen. Wie haben irjentwua een Perspective, irjentwua een Limit, irjentwua, dit es woo Gott es, soo deit un soo haft hee. Un daut es nich Gott. Soo aus du daut deetst, soo aus du daut sajchst, soo aus du daut bienemst, daut es nich Gott. Un daut es Gott soo kjlien moaken. Ekj vetal latst eemol, wieren Marieke un Neetje bie ons, wieren von Kemea, wie sauten no buten, ekj säd, okay, wie sent von dee jewant, wan daut nich soo sitt aus mie, nich soo aunjetrocken, du benemst die nich krakjt soo, du foascht nich en de Kjoakj, wua ekj foa, ooda weens dan to de selwje, dee saul dän selwjen Nomen haben. Du best nich en daut Jebied, oba du jehieescht dan weens to soone aus ekj. Dan saul irjentwaut nich rajcht. Okay. Ekj jleew, de Mieeheit haft daut aul beläft, wan dee ieescht froagen, waut fa eene Kjoakj foascht. Dan plumpst daut een. Dan wellen dee nich mea weeten von die. Ieescht wieren dee schaftich, wie kunnen vetalen. Nu eemol weeten dee waut von de Kjoakj foascht. Nä, mau bloos dän Harn sien Hus. Väle aundre krakjt soo doa. Lebenswasser. Mennonitenjemeent. Nich een kjlien Jemeent. Aules, dit es aules von eent no daut aundre, dee doonen aules soo doa. Un daut haft krakjt met denkjen, Gott es soo sea weinich un soo sea kjlien. See, wan Gott nuscht mea wia aus hia bennen es, un aus onse Erkjantnis es, un ons Teaching, dan wia dee sea kjlien. Sea, sea kjlien wudd Gott dan sennen. Ooda eene aundre Kjoakj, waut nich mol aun Heilunk jleeft, nich mol aun Deliverance jleeft, dee jleewen nich mol aun de Kranke de Henj oppläajen. Un wan Gott daut bloos wia, dan es dee sea, sea kjlien. Ooda ekj auleen, mien eensjet Dinkj, waut ekj Vestentnis hab von wäa Gott es. Un daut nu rein aules es, daut saul sennen, aus waut ekj denkj, woo kjlien es Gott dan? Kjenn jie daut seenen? Woo kjlien wie Gott moaken? Wie doonen de Limits buen runtom. Wan du nich soo best, nich soo denkjst aus ekj, dan mott et nich Gott sennen. Oba daut saj wie, ekj sie Gott. Oba daut saj wie, ekj sie Gott. Ekj hab aules utjefigured. Ekj weet aules, woo et mott. Ekj weet aules, woo et schauft. Wan du aundasch jleefst, dan es et nich Gott. Oba daut hab ekj mie opp eene Städ jesat, wua ekj kjeem hia. Weetst du, opp waut eene Städ wie motten actually sennen? Daut wie en simplicity sent. En een eefachet Läwen. Un hia es wua ekj krakjt met han well, wie denkjen väl mol, wan von Dinja jerät woat, soo aus wie enne Welt, wan ekj hia eefach saj, waut felt junt bie? Waut felt die bie, wan ekj von eefach räd? Jane Lied wieren soo eefach. Doa Kjinja wieren soo schwiensch. Un doa, de Fru äare Kjleeda, dee haft aulemol soo 10 Joa nich een nieet Kjleet jehaut. Daut Äten wia aules soo eefach un soo pross. Kjenn jie ons dit vetalen? Dit es eefach. Dan saj wie soo, een aundra sajcht von een eefachet Läwen. Kjenn soo eefach sennen. Dan well ekj leewa nich eena sennen, nä? Wiels daut Läwen äakjelt je ons. Daut wie, saj wie äakjlich, daut wie eefach. Un dit es waut wie foaken doonen. Von daut Wuat, waut ons hia eefach meent, jleew wie nu, de Bibel sajcht krakjt soo, daut rät krakjt soo. Un Gott siene Sproak es väl deepa, väl hecha, väl wieda, väl mea aus onse Sproak es. Soo doawäajen mott wie jetransformieet un ernieet woaren, daut wie utfinjen kjennen sien perfect will. Un daut es äwen waut ons woat de Wieed opp eemol openboaren, dit es waut daut meent, waut du doa läst. Daut meent goanich daut, waut du doa sitst. Un ekj doo too leicht fleeschlich hieren un denkjen von waut ekj hia beläw. Doawäajen mott wie ons met Gott fellen, soo daut wie am hieren kjennen. Un wan wie am hieren kjennen, dan woat de Bibel ons väl kloara. Dan sajcht hee, wie läwen hia een eefachet Läwen, enne jettliche Reinheit un nich en fleeschliche Weisheit. Soo waut daut Fleesch Senn moakt, sea väl mol stemt nich met Gott. Daut Fleesch moakt daut Senn, oba daut stemt nich met Gott. Gott sien Well mott utjefungen woaren. Met am sieekjen, met jehuarsom sennen, met am foljen, met siene Stemm hieren, met am kjanen lieren. Wie doonen am utfinjen, wäa hee es, un wie lieren am kjanen. Un dan opp eemol fangt daut aun Senn to moaken, waut hee actually meent. De Welt äare Weisheit halpt ons sea weinich, toom en daut jeistelje Läwen. Hia mol waut 1. Korinta 3, 18 bat 23 sajcht. Dit sajcht: Kjeena saul sikj selfst aunschmäaren. Wan irjentwäa mank junt denkjt, weis to sennen en dise Welt, dee saul een Noa woaren, om daut hee weis woaren kaun. Wiels dise Welt äare Weisheit es Domheit bie Gott. Wiels daut steit jeschräwen, hee jript de Weise en äare Lest. Un noch eemol, de Herr kjant de Jedanken von de Weise, daut dee nutzloos sent. Doawäajen saul sikj kjeena wäajens Menschen riemen, wiels aules es junt, auf daut Paulus ooda Apollos, Kefas ooda de Welt, daut Läwen ooda de Doot, Jäajenwoat ooda Tookunft es, aules es junt. Oba jie jehieren Christus un Christus jehieet junt. Soo waut hee sajcht, de Welt äare Weisheit, wie motten ieescht mol to Noa woaren, soo daut wie de himmlische Weisheit actually kjennen aunfangen to vestonen. Un ekj jleew, de Mearheit weet aul, waut dit meent. Wie sent aul enjeworden. Soo aus ekj docht, soo groot aus ekj docht, soo wunda aus ekj docht, waut et wia, un soo weinich aus et wia, waut emma daut es von de Welt. Daut mott ekj ieescht to seenen kjrieen, daut wia nich daut, waut mie raden deed. Daut wia nich daut, waut mie jeistlich wieda wajch brocht. Un daut haft nich to doonen met aus ekj college sie derchjegonen, ooda aus ekj enne university jewast sie, ooda aus ekj kindergarten jehaut hab. Ekj hab actually mau rajcht noch kindergarten jehaut, wan jie wellen weeten. Ekj hab nich väl mea aus daut enne School jehaut. Oba ekj must doano to Noa woaren. Met aules von dise Welt mott wie eemol to Noa woaren, eemol toom Domkopp, eemol toostonen, halpt mie aula nuscht. Fa daut jeistelje Läwen. Halpt mie daut hia fa daut tietliche? Jo, daut deit. Jleew nich, daut wie, ekj saj, wie sellen nich School haben, sonst saj ekj hia goa. School sell wie haben. Wie sent sea fa feine School. Oba daut saul nich daut sennen, waut ons daut jeft, daut wie nu soo groot un soo stolt sent, wie ons nich mol kjennen deemootjen unja Gott, toom siene Weisheit mol kjrieen. See, wan wie nu practicen met himmlische Weisheit, wie weeten, daut Gott es, waut doa aules Weeten sitten haft, un haft mie aules jejäft, soo aus wie hia jrod läsen. Wie finjen daut nu ut, dan schauft dit nu bloos toop. Dan hab wie himmlische Weisheit, jettliche Weisheit bowen, Un dit, waut wie hia bie jelieet haben, woat toop schaufen. Oba Numma eent es, waut vom Himmel kjemt. Wie hoolen ons nich daut, waut opp dise Ieed jelieet es. Wie hoolen daut, waut vom Himmel kjemt. Because dan woat daut hia opp de Ieed fein schaufen, waut wie jelieet haben. Because väl Menschen, dee hoolen sikj doafäa, woo huach dee sent utjelieet. Un daut es uk, dee sellen een Loon haben. Because wan wie nu aula soo wullen sennen aus de Dokta, waut 9, 14 Joa haft School jehaut, daut schauft je nich. Opp kjeen Wajch. De näakjste Mechanic haft Joaren Pries jetolt. Nu vesteit hee dise Dinja, nu jleew hee, daut es aula äwareen. Daut es nich, daut haft uk aula sienen Plauz. Aules haft sienen Plauz. Oba waut hee ons prooft to sajen, daut jeistelje Läwen, wie motten opp Ieed eemol toom Domkopp woaren, toom daut wie kjennen Gott siene Dinja kjrieen. Un daut toom Domkopp woaren es krakjt daut, daut Menschen sajen, waut schot dee Maun? Waut sitt dee Maun met dee? Woo woagt dee sikj soo to stalen? Oba wie gonen em Gloowen. Wie nanen daut aul, waut noch nich mol es, aus wan daut es. Wie sajen, dit es ons. Jane wudden sajen, dit es ons. Wie haben something kloa jekjräajen, sajcht, daut haft de Herr mie vesproaken, un somebody ownt daut noch. Doa wan ekj sitt, oba ekj hab aul kloa, daut es mient. En eene Welt, wua et no loten, un em Himmel es et oba Weisheit. Daut es woo vetuscht sikj de Ieed haft bie Himmel. Gott nant daut Weisheit, wiels wie jleewen, waut hee jesajcht haft, un de Ieed nant daut, du best een Domkopp. Waut denkjst du? Nu, ekj hab bloos Gloowen. Ekj jleew, waut Gott jerät haft. Ekj jleew, siene Vespräakjen sent miene Vespräakjen. Ekj kaun dee haben, waut hee jesajcht haft. Un wan wie ieescht sent to nau jeworden fa dise Ieed, dan sent wie actually to brucken fa de jeistliche Welt. Because dan veloten wie ons nich mea opp aunfoten un seenen, wie gonen em Gloowen. Em Gloowen kjenn wie seenen, oba wan wie hia uk noch nich seenen kjennen. Un dit mott wie vestonen, daut meent nich, daut et emma woat bloos nuscht to seenen sennen, bloos em Gloowen. De Gloowen brinjt de Dinja fa een Dach, waut du fa hopen deist. De Gloowen es de Jewissheit fa de Dinja, waut du hopst, fa de Dinja. Dit sent Dinja. Irdische, daut sent Dinja. Gloowen es de Jewissheit fa de Dinja, waut du hopen deist. Soo, wan du daut hast, dan hast du, waut die fält, un du woascht et kjrieen, waut du rätst, un waut du frajchst un fa waut du jleefst. Because daut es Gott sien Wellen. Un Timotäus sajcht, 1. Timotäus 4,8, jleew ekj, wan ekj daut rajcht saj, doa sajcht daut, kjarpaliche Exercise halpt mol een bät, sajcht hee. Oba himmlische Exercise es waut total. Un daut es krakjt, daut wie ons met dän Himmel fellen, exercisen met de Dinja, waut vom Himmel komen. Un daut brukt stretchen, daut jeft wee, dee Exercise. Onse Rose, dee kaun vondoag meist nich gonen. Dee deed met mie opp jistren een poa Exercises un dee es vondoag, dee weet sikj meist nich rut. Soo, wee daut es, oba ekj saj mie aul äwa, ekj haud jistren soone. Jistren es wie von Tina un Corny em Hospital rut, jinkj ekj von Trap nopp, ekj säd, ekj jleew, dee woaren jleewen, dee sullen mie hia hoolen, soo aus ekj jinkj. Daut jinkj soo schlajcht, von de Trap nopp gonen. Daut wia von physical exercise, daut deed wee. Ekj haud jestretcht, soo aus ekj nich jewant wia. Un himmlische Exercise es de Haupt fa aules. Soo, un daut woat uk eenjemol schwoa sennen, eenjemol äwen wee doonen, eenjemol woa wie nich mol nä weeten, aus et woat halpen. Oba dee sajcht, daut halpt fa aules, sajcht Paulus to Timotäus. Soo, wie woaren ons mind exercisen un denkjen aun daut, waut Gott rät. Daut nodenkjen, daut äwa meditating. Un daut weeten, wan ekj räd hia von, wan Paulus hia rät von simplicity and godly sincerity. Daut es eefach, daut es soo eefach, daut jeistelje Läwen, daut Menschen daut bejriepen kjennen. Doawäajen sajcht hee, daut es waut Eefachet. Daut es nich soo complicated, daut es soo groot. Na, oba dit schauft nich to bejriepen. Gott es soo goot un soo metliedent, daut hee ons daut jeft, daut wie daut kjennen bejriepen. Daut wie daut kjennen kjrieen. Kjenn wie aules bejriepen? No. Oba wie nämen daut em Gloowen aun un wausst daut. Opp eemol saj wie, wow, kjikj mol, dit es waut dee meent. Dit es waut daut meent. See, dee jeft ons daut, wiels wie brucken nich soon grootet, complicated Denkjen haben. Bloos een eefach aun de jettliche Dinja. Sincere, iernst, but aun simplicity, nich aun fleeschliche wisdom, nich aun wisdom, waut ons de Welt jelieet haft. Daut, because dan hab wie soo väl met ons opphäwen un oba aun Jnod haft sikj kjeena to puchen. See, daut sajcht, de Jnod haft ons jerat, daut kjeena puchen kaun. See, wan de weltliche Weisheit haud, dan wudd wie actually to puchen haben. Eena es Huachschool derchjegonen, de aundra haft University School derchjegonen. Un de näakjste, dee haft mau gaunz weinich. Dan ekj vondoag, ekj sie eena von de läachste. Un somebody wudd kjennen sajen, dise School sie ekj derch. Un dan kjenn wie ons opphäwen, eena jäajen dän aundren. Oba wan wie en Jnod läwen, dan sent wie opp eemol opp däm selwjen Level, jeleeft un aunjenomen aun Gott. wiels daut es soo eefach aus et woaren kaun. Daut meent nich schwiensch ooda onrein, irjent soone Dinja staut. Daut es eefach soo, daut wie daut vestonen kjennen, daut es nich complicated. Varsch 13. Wiels wie schriewen junt nuscht aundret aus waut jie läsen ooda uk aunerkjanen. Oba ekj hop, daut jie daut bat aum Enj aunerkjanen woaren. See, daut es, ekj schriew junt nuscht aundret aus waut jie läsen ooda aunerkjanen. Daut es woo eefach et es. Jie kjennen daut Aunerkjanunk jäwen, jie kjennen daut läsen. Un sajcht hee, oba ekj hop, daut jie woaren daut bat aum Enj aunerkjanen. Dan Varsch 14 sajcht hee, jrod soo uk jie ons toom Deel aunerkjant han, daut wie jun Rieem sent, soo aus uk jie ons sent en dän Dach von dän Harn Jesus. See, wan wie daut ieescht vestonen kjennen, jeit emma twee Wäaj, dan hieescht du daut aulawäajen, woo daut es daut räden. Wan hee sajcht doa, un en dit Vetruen, woo? De 14. Varsch. Jrod soo aus uk jie ons toom Deel aunerkjant haben, daut wie jun Frind sent, soo uk jie en ons. See, wie freien ons en junt, jie freien junt en ons, sajcht Paulus. Daut es actually krakjt woo daut Läwen schauft. Wan du daut ieescht kjanen lieescht, woo daut Läwen schaufen deit, dan sitst du doa bloos aulawäajen, daut es woo daut es. Oba waut daut Läwen ons jebrocht haft, em Fleesch, es daut jeit om mie. Daut Fleesch jeit daut rein emma om sikj. Un wan daut dan nich kjricht, waut hee velangt, dan es daut beleidicht. Dit es sea interessaunt. Emma wada es daut soo dit. Menschen, wan du met dee aunfangst to vetalen, ooda dee sent, komen von wohan, un du hieescht waut dee vetalen, oops, dee jeit daut om sikj. Dee woaren endren, un dee woaren ons boolt nich mea jlikjen. Daut hast du fuaz kloa. Because ons jeit daut om dän Näakjsten deenen. Ons jeit von ons vejäten un dän Näakjsten hecha to achten. Oba wan de Mensch daut om sikj jeit un dee es nich wellich fa sikj to stoawen, dee jlikjt nich om soone Menschen to sennen. Dee woat sikj emma wada daut sieekjen, wua dee daut Fleesch jefelt woat un jefoodat. Un daut es soo wichtich, daut wie jeistlich denkjen, daut wie weeten, hia komen wie toop wäajen daut jeistelje Läwen. Nich wäajen die väl to bejaumren. Weetst du waut, wan du wäm väl to bejaumren, daut fält rein aul. Wan wie fleeschlich denkjen, jieda eena es to bejaumren. De domme Dinja, waut Mensch entscheiden haft, daut domme, waut dee jedocht haft, waut dee jedonen haft, waut dee jesajcht haft, es toom jaumren äwa dän Mensch. Oba krakjt wäajen daut kjeem dee Jesus, toom ons doa rut halpen. Wuarom wudd wie nu sitten un ons bejaumren, wäarent Jesus aul jekomen es, ons to raden? See, em Fleesch well bejaumat sennen. Dee well han, horch mol no mie. Du motst mol weeten, woo mie daut jeit. Du motst mol hieren, waut ekj beläft hab. Kjeena kaun mie vestonen, sajen see dan emma hinjaraun. Soo lang aus du sajchst, kjeena kaun mie vestonen, läfst du em Fleesch, dan läw ekj em Fleesch, because Fleesch es nich to vestonen. Fleesch es emma jäajen aules. Dit jeit daut om sikj un es jäajen aul daut aundre. Un dan sajen see emma, mie es nich, kjeena kaun mie vestonen. Jesus es daut aul bekomen, soo daut wie ons nich brucken aun daut hoolen. Daut wie kjennen frie woaren von daut. Daut wie nu kjennen em Jeist läwen. Sent wie aul doa, wua wie han wellen? No. Wie sent losjegonen. Dit es de goode Norecht. Wan du noch mol eemol wada beleidicht woascht, du steist fresch opp. Wan du opp eemol aunkjemst un hast wult bejaumat sennen, die haft kjeena bejaumat, du foascht no Hus, du west jrod snacken, dan felt die daut actually bie, ekj sull actually aundre gonen serven. Ooh, dan woa ekj schwind sajen, dit es nich wäa ekj sie. Dan sent wie aum gooden Wajch. Dan hab wie enjeseenen, dit jeit nich om mie. Oba wan wie ons fellen met daut, dit es waut ekj eefach doo, daut es wäa dee bloos eefach em Fleesch läwen deit. Oba wan du bie am best jefollen, fa dee es aula Hopninj. Du kaust doa rutkomen, du kaust oppstonen. Jiedet Mol oppstonen moakt die stoakja. Du best nich schwaka jeworden, du best stoakja jeworden. Met daut enseenen. Ekj kaun nich aundasch aus Gott danken fa dän Heiljen Jeist, fa soo väle Dinja. Ekj säd von, wia jistren vondoag, ekj säd, Heilja Jeist, du hast mie aul soo väl Dinja jewäsen un soo väl Dinja frie jemoakt, oba doa fält noch soo väl. Du woascht opp eemol soo kjlien. Du kaust goot seenen, ekj sie sea wiet jekomen, oba mie fält noch soo väl. Emma wada mott ekj hia bennen oppstonen. Because doa kjemt opp eemol Jedanken, waut sikj well bejaumren, waut de Fleescheslost es, waut doa met sikj mea meent aus somebody else, ooda bejaumat well sennen, waut emma daut es. Un daut es wua Heilja Jeist ons denkjen halpt, daut best nich du. Doo daut Fleesch unjahoolen. Daut mott doot, daut mott aum Kjriez naun. Du best aul jestorwen, nu hool die doafäa. Soo, wie brucken goanich emma wada stoawen. Wie brucken bloos doot bliewen. Reema 6 sajcht, jie sent aul jestorwen met Christus un oppjestonen. Soo, doot sie ekj aul. Wie woaren daut bloos nich trigj toom Läwen brinjen. Because met daut Foodren kjemt daut trigj toom Läwen. Daut es bloos soo väl doot, daut daut noch äten kaun. Oba wan wie daut nich Äten jäwen, kjemt nich trigj toom Läwen. Mott daut hungrich bliewen un doot bliewen. Soo, jleew nich, wan du vondoag woascht no Hus foaren un veleicht hast een bät irjentwoo die to bejaumren. Wan du daut woascht äten, weetst waut, dit es nich wäa ekj sie. Un nu es et ut met die. Daut es nich ut met die. Du best aum rajchten Wajch, wan du daut ensitst. De Persoon, waut daut nich to seenen kjricht, dee es em Trubbel. Because dee es en daut Loch benn, wua dee noch mol ut daut Loch rut to halpen fält. Un fa dee es uk Hopninj. Jleew nich, daut et fa die to lot es. Oba opp eemol sent de Menschen soo wiet benn, dee weeten daut nich mol, daut an Help fält. Een beleidja Persoon, dee kaun soo blint sennen, dee weet daut nich, daut an Help fält. Mie freid daut latst soo sea von Annie säd, Menschen, waut en Depression läwen, dee sent soo em Diestren, dee kjennen kjeen Licht seenen, wan dee daut bloos mol deeden, dän Näakjsten vetruen, waut dee säd. Es daut soo? Wan dee mie daut bloos mol jleeft, doo daut mol, waut ekj die woa sajen, dan woascht du doa rutkomen. Krakjt nu veschlajcht daut daut ieeschte, tweede, daut dredde Mol woat komen, daut woat leichta woaren. Dan säd see, räd wie von lang schlopen. Depression well emma nich oppstonen. Jo, daut Läwen soo schlajcht, daut dee nich wellen oppstonen. Dan säd see, doo die bloos mol daut sajen loten, daut daut Woarheit es, daut brinjt die emma mea wieda, emma deepa en Depression aun, wan du lang schlopen woascht. Jleew de Menschen daut mol, wan dee die daut sajen. Un wan du irjentwäa en Depression es, lot die mol von dee Menschen halpen, waut nich en Depression sent. Dee kjennen daut seenen, waut doa fält. Ekj kom von Depression, ekj weet, waut Depression deit. Depression es een pity party, daut et stinkjt von 10 Miel irjentwua. Daut es to seenen opp een Jesecht, daut es en de Atmosphäre to spieren, aules dreit, Depression dreit rein aule om eene Persoon. Emma haben see mie nich rajcht jedonen. Un aule kjennen see mie nich vestonen. Dan sajcht somebody, doo mol soo dit, dee kaun mie nich vestonen. Dee weet goot, von waut du rätst. Dee well die bloos mol halpen, doa rut to komen. Wuarom saul ekj doa nenn komen, wua du best? Komm mol doa nenn, wua ekj nu sie, wäajen ekj sie nich mea en Depression. Moakt daut Senn? Oba eene depressed Persoon wudd well haben, ekj saul daut Schmauta nenn krupen, mol feelen, waut doa benn jeit. Un daut es nich Woarheit. Woarheit deit die doa rut halpen. Soo waut ekj proow to sajen, wan du wua online ooda hia best, eene depressed Persoon es, jleew de Menschen, waut nich en Depression sent, dee woaren die doa rut halpen. Daut jeft Menschen, dee kjennen die veachten un vedaumen. Oba en Depression feelt sikj jo mol aules en veachten un vedaumen. Dee bloos noch soo leeftolich wudd wellen halpen. Dee veachten mie mau wada bloos un dee rechten mie bloos wada. Daut es waut Depression deit. Jleew daut mol, daut dee die halpen well. Du woascht rutkomen. Sie en Depression, ekj well die rut halpen. Nä, oba iernst, daut es bloos Woarheit. Jleew de Persoon daut bloos, waut nich en Depression es, daut daut Woarheit es, waut dee rät. Un dee well nich daut Schlajchte fa die, dee well daut Goode fa die. Dee well niemols haben, daut du soo best bliewen, wiels dee weet, ekj weet uk, waut daut en Depression jeit, soo du kaust rutkomen. Un daut es daut sea goode Dinkj, daut Jesus fa Depression uk jestorwen es. Wan dee nich wia, wudd ekj hia vondoag nich sennen, daut es for sure. Weet nich, aus ekj noch läwen wudd, oba hia wudd ekj emol nich sennen. Nu sent wie bie wua? Bie 16, nä? Ooda bie 15, 15. Un en dit Vetruen well ekj aul ea no junt komen, soo daut jie muchten eenen dobbelden Jenoten haben. See wudden hia räden von eenen dobbelden Jenoten, eene dobbelde Freid räd ekj von. Ieescht, daut ieescht, wie motten weeten, jo, de Bibel es en Varschen, en Kapitels jeschräwen, oba dan jeit daut noch eemol om. Dee hauden jesajcht, jie woaren jetreest, wan jie lieden. Daut es fa junt goot, wan wie lieden doonen, wiels dan treest Gott ons, dan kjenn wie junt komen treesten. Dit emma jeit emma disen Wajch. Du mie, ekj die. Daut es bloos een Bunt, waut daut schaufen deit, en de Kjoakj, un jo, Marriage met Gott, daut jeit emma beid Wäaj. Un dan sajcht hee hia bloos, wan ekj no junt kom, dan hab jie noch eene dobbelde Freid aun daut. Nich mau bloos jetroost woaren, wiels wie lieden, oba jie haben eene dobbelde Freid, wan ekj no junt kom, sajcht hee. Un derch junt no Mazedonien reisen un wada von Mazedonien no junt komen un von junt no Judäa opp dän Wajch jeholpen woaren. Hia frajcht hee bloos no Help. Soo, wie woaren de jratste Punkten, wua wie hia derchgonen, leewa. Aus some Dinja aus, kaun ekj nich en Revelation bennen sennen, wan jie kjennen, Halleluja. Aus ekj dit aulsoo plon, haundel ekj jlikjjeltich? De Froag. Plon ekj, haundel ekj jlikjjeltich? Ooda waut plon ekj? Plon ekj daut em Fleesch, soo daut mien Jo, Jo un Nä, Nä wia? Oba Gott es tru, daut ons Wuat aun junt nich Jo un Nä wia. Dit es sea wichtich aus een Kjint Gottes. daut kloa han, jlikjjeltich plonen un Fleesch plonen, dan ha wie jo un nä. Oba wan wie em Jeist doonen, dan es daut bloos jo. Ooda bloos nä, nich beides toojlikj. Un hia ha wie foaken, nich mol foaken, de Christenheit haft de Christenwelt oppjemest met em Fleesch Entscheidungen moaken un aule Sorten sajen, jo un nä toojlikj. Un Jesus sajcht, jo es jo un nä es nä. Waut doavon äwajeit, daut es vom Beesen, sajcht hee. See, waut hee sajcht, du kaust nich jo un nä toojlikj han. Wan daut soo es, dan bliew bie daut, un wan daut nich soo es, dan bliew bie daut. Un dit es een sea, sea wichtjet Dinkj aus Kjinja Gottes, daut wie soo läwen. Daut Menschen kjennen sikj opp ons Jo veloten, uk opp ons Nä. Wan ekj nä saj, dan hop nich noch eemol froagen, daut es bloos nä. Wan hee haft Jo jesajcht, dan woat daut Jo sennen. Un daut es, wua wie ons motten en Jerajchtichkjeit äwen, daut wie dit woaren doonen. Wiels hia aum Fleesch steit daut Jo un Nä toojlikj. Because daut Fleesch es de Dinja nich wichtich. Oba em Jeist sent ons de Dinja sea wichtich. Dan jleew wie, Jo es Jo un Nä es Nä. Un hia, vondoag, Christ ooda nich Christ, eenjemol sajen see, wan nich Christ es bäta to vetruen aus Christ. Un ekj jleew, doa han aul väle Menschen daut Erfoarunk met jehaut. Wan een nich Christ nä ooda jo sajcht, daut stemt, wan een Christ jo ooda nä sajcht, daut stemt nich. Un daut es sad. Daut es opp ieescht sad, daut dis nu mank Christen es, oh, dee es een Christ, kaun ekj uk nich jleewen, waut dee sajcht. Un dan sajen see, un dan noch een Prädja. Dan uk aul nich. Un daut meent, de Menschen han sikj daut toom Rajchtfoadjunk jenomen, aus Christ ha ekj de Frieheit, onoprechtich to sennen. Aus Christ ha ekj de Frieheit, jo un nä toojlikj to han. Un daut jeft ons kjeene Frieheit. Ons jeft daut de Frieheit, jo to han un nä to han, oba daut nich toojlikj. Un hia kjrieen wie lieren, wanea daut jo es un wanea daut nä es. See läwen em Jeist un doabie bliewen. Un wan wie oajch jesajcht han, dan wellich sennen tootostonen, sajen, weetst du, ekj ha hia oajch jesajcht. Dan woaren de Menschen dee stell vetruen en mie. Oba wan ekj stell sie un ha jo un nä toojlikj, daut es wua aule Vetruen veliest. Du hast nich mea Vetruen opp soon Mensch. Un daut es opp ieescht sad. Un ekj, mien Jebäd es eefach, daut Christentum woat trajchtjestalt woaren. Daut de Welt woat opp eemol sajen, dee kjenn wie vetruen. Un de Christen selfst woaren sajen, wie kjennen ons vetruen. Es doa irjentwaut dolla toom jaumren, aus daut Christen sikj nich vetruen kjennen? Daut, wie sent actually en soone Tiet, wan dee komen sajen, west mie dit borjen, ekj sie een Christ, dan wurscht du gaunz neiw sajen, nä, ekj woa nich. Es nich to vetruen, wan dee sajen, ekj sie een Christ. Because dee brukt dän Nomen, toom sien Rajcht to kjrieen, toom die hinja daut Licht to fieren. Bloos toom dien Vetruen kjrieen, daut wan ekj een Christ sie, oh, dan woat je dee uk aul. Weetst du, wie sent bie die jekomen, aulsoo, wan du sajchst, du best een Christ, dan kaun ekj daut nich doonen. Un daut mott trajcht dreien. Daut wan wie sajen, ekj sie een Christ, dan meen ekj daut soo. Un doo ekj daut, waut een Christ deit. Dit es opp ieescht super sad, daut de Christen opp daut doa jebrocht han, oh, wan daut een Christ es, dan kaun ekj daut nich vetruen. Think about it. Wäm doo wie enne Schmatt aundreien? Waut meent Christ? Anointing. Daut es de Anointing, waut ons hia de Krauft jeft, to äwakomen. De Anointing, waut daut Joch en twee bräakjen deit. De Anointing, waut de Oppstonungskrauft es. Ekj sie Christ. Un daut läw wie nu jlikjjeltich met. Ekj bäd eefach opp ieescht Holy Spirit Conviction opp jieda een von ons, uk online, daut wie woaren convicted woaren von dit. Un daut daut nich mea woat soo sennen. Wie wellen nich een Dach väl tolen fa daut. En Varsch 19: Wiels Gott sien Sän, Jesus Christus, dee mank junt derch ons jeprädicht worden es, derch mie un Silvanus un Timotäus, wia nich jo un nä, oba daut wia jo en am. Wiels daut Vespräakjen von Gott en am sent jo un en am Amen, to Gott siene Harlichkjeit derch ons. See, daut saul derch ons to Gott siene Harlichkjeit passieren. Un daut waut Senn moakt, daut daut bat doa jekomen es, jo un nä toojlikj, daut nich mea to vetruen jeft, wiels Gott kaun nich veharlicht woaren äwa dän Wajch. Un waut es de Fient hinjaraun nu? Gott siene Harlichkjeit wajchnämen. Dee saul nich to seenen sennen. Dee well kjeenmol han, daut Gott saul veharlicht woaren. Un Christen han sikj doafäa hanjejäft. Un woone Vespräakjen rät hee hia von? En Christus Jesus siene Vespräakjungen sent yes un amen. De Vespräakjungen von waut? Von daut de Heiden wudden jerat woaren. De Heiden wudden derch dän Sot von Abraham dän Jeist Gottes kjrieen. Un en Aposteljeschicht 2, daut Gott sien Jeist wudd äwa aul daut Fleesch utjegoten woaren. Daut sent de Vespräakjungen en Christus Jesus, yes es un Amen. Un dee Vespräakjunk es jekomen met derch dän Heiljen Jeist. Dee ons dän Heiljen Jeist jejäft haft. Un hee haft daut foadich jemoakt, waut vesproaken wia, soo daut wie fa aule Eewichkjeit jerat kjennen sennen un hia läwen, soo aus Christus es. Daut es de Vespräakjunk, waut wie jekjräajen haben. Soo, nu woa wie noch de latste Varsch läsen. Wäajen de Anointing mott daut Jook entwee bräakjen. Jesaja 10:17. Daut mott entwee bräakjen un daut es dien Rajcht, daut du sajchst: Ekj sie jesaulft. Ekj sie jeanoint von Gott un ekj jeboo opp mien physische Läwen, Jesuntheit, Finances, Kjinja, Marriage, whatever daut es. Jieda Jook mott entwee bräakjen, wiels wie sent jesaulft. Dee ons uk vesäajelt haft un jeft de Auntolinj dän Jeist en onse Hoaten. Ekj oba roop Gott aun aus Zeuj opp miene Seel, daut ekj om junt to schoonen noch nich no Korint jekomen sie. Nich daut wie äwa junen Gloowen harschen, oba wie sent Methalpa aun june Freid, wiels jie stonen derch dän Gloowen. Wie stonen, jie stonen derch dän Gloowen. Un daut mott wie kloa haben. Waut ons opphelt un stonen helt, daut es de Gloowen. Waut ons fausthelt un moakt foadich moaken, daut es de Heilje Jeist. Daut brukst du nich selfst. Daut es Jnod, waut ons daut jeft, Dinja derchtofieren, derchtobräakjen, waut emma doa fält entwee to bräakjen, waut emma fält frie to woaren, daut es de Jnod, waut wie nich vedeent haben. Du brukst daut nich vedeenen, wiels daut jeit nich to vedeenen. Du kaust daut nich vedeenen, diene Frieheit un frie to woaren. Daut es de Jnod, waut die frie moaken deit. Un daut es fa jieda een to haben. Junk un oolt, kjlien un groot. Fa jieda een. Dit es eene gaunz simple Message. Daut daut Joch mott entwee bräakjen, wiels wie anoint sent. Amen. Soo, well jie oppstonen, well wie bäden. Ekj wensch, de Jugend wisten daut, woo ladich sikj daut feelt, wan see hia nich sent. Amen. Woo wichtich see hia mank ons sent. Un soo es jieda Persoon, hia sent noch some Lied nich. Jieda Persoon, dee haft something oppfelt. Un jie motten, et es sea woam. Oba dee motten daut weeten, daut see haben een Plauz, wua emma, wäa emma du best. Krakjt soo best du aun Gott, soo wichtich es daut. Soo, wie wellen am danken, daut wie haben Jnod jekjräajen un daut wie daut Läwen actually kjennen haben derch de Vespräakjungen, waut en Christus Jesus yes un Amen sent. Un froag dän Heiljen Jeist, wäm es daut wichtich, daut daut Christenläwen jeläft saul en de Bibel? Wan daut wichtich es, woa wie eene Conviction froagen. Because wie sent foaken hoat jeworden derch daut Läwen, waut wie jeläft haben, uk waut rom ons jeläft woat, waut wie seenen, waut wie beläwen. Wie sent aunjeschmäat worden, wie sent hinja Licht jefieet worden, wie sent beläajen, waut emma en ons Läwen passieet, wan wie doa nich äwa woaken, dan woa wie hoat. Un wan wie ieescht hoat sent, kaun Gott nich to ons räden. Un wan Gott nich kaun to ons räden, dan es de Däa groot op fa Bettanis, fa Beleidjunk, fa Onvejäwunk, von aul dee Dinja, waut du nich west, waut ekj nich well. Daut es, wan ons Hoat hoat woat un wie Gott opp eemol nich hieren kjennen. Mie wia daut interessaunt, ekj doo een Buak läsen, daut jeit äwa Beleidjen. Un ekj hab mol aunjefongen, oba dee säd, eene beleidje Persoon kaun Gott siene Jäajenwoat sea schwoa feelen. Dee kaun nich Gott siene Jäajenwoat feelen. Menschen wudden hia soo noch soo väl von Gott beläwen un de Krauft Gottes soo stoakj. Un de näakjste wia, ekj woa nuscht aun. Ekj well soo hia. Ekj kaun nuscht feelen. Daut es soo leicht mäajlich, du best beleidicht. Doawäajen passieet daut nich. Because soo aus du von een Mensch denkjst, soo denkjst du von Gott uk. Wiels Gott sajcht, soo aus du to dän Näakjsten deist, doa hast du am jedonen. Soo, wan wie hia domm denkjen äwa de Menschen, hoat sent jäajen de Menschen, schlajcht lieden, nich vetruen, krakjt soo deep es et hia tweschen ons un Gott. Daut wie woaren Heiljen Jeist froagen, dee ons woat convicting, wan soo waut en ons es. Because doa es kjeena, wäa nich Gott beläwen well. Un Gott siene Jäajenwoat beläwen, wäa daut beläft un jefeelt haft, daut jeit goanich met Wieed to explain, daut motst du bloos beläwen. Daut es something, waut die moakt fodren, dit well ekj fresch. Dit mott ekj fresch han, dit jeit soo scheen, daut es soo väl Sieg, soo väl Fräd, soo väl Fräd. Gott siene Jäajenwoat es soo väl wieet. Un Menschen, waut dee nich kjennen beläwen, unjasieekj junt un saj: Heilja Jeist, wies mie, waut em Stich steit. Saj mie, wäajen waut ekj nich kaun Heiljen Jeist siene Jäajenwoat feelen. Ooda wäajen waut jankat mie nich mol dee to feelen. Doa steit waut em Stich. Un Heilja Jeist woat ons daut convicting, dee woat ons daut wiesen. Hee leeft jieda een met deeselwje Leew, waut hee Jesus leeft. Jesus, wie danken die doafäa. Ekj bäd krakjt nu, Groota Heilja Jeist, convict mien Hoat. Convict jieda een Toohiera hia, hia bennen uk un jansi Camera. Convict onse Denkjen un onse Seel von wan doa Beleidjunk, Onvejäwunk, Bettanis es. Waut doa nich, waut doa opphoolen deit, toom Gott siene Leew beläwen. Convict us. Wies ons. Heilja Jeist, openboa daut deepste Vestäakjnis. Veleicht haft daut irjentwäa jesajcht, daut hab ekj nich mol jewist, un die kjemt daut nu jrods to mind. Jleew nich, daut daut bloos irjentwaut es, daut es actually Heilja Jeist halpt die denkjen. Wan Fäaten sajen Menschen, oh, dit es donn, ekj haud een kjlienet Kjint bie. Un doa hab ekj aul lang von vejäten, hab ekj aul lang vejäft. Weetst waut, Heilja Jeist halpt die nuscht denkjen, wan doa aul met jedealt es. Daut meent, doa es waut aunjedealt, wan die daut to mind kjemt. Un du sitst doa opp eemol, ooda du feelst doa opp eemol gaunz waut Besondaret, sajchst, wow, von dit haud ekj aul vejäten. Dan weetst du, du hast doa nich met jedealt un daut haft dien Hoat hoat jemoakt. Un wan du daut sitst, dan deel doamet. Saj, Heilja Jeist, ieescht ekj doo Buße fa mie loten hoat moaken, fa mie loten vebettren, fa mie loten beleidjen. Fa Onvejäwunk en mien Hoat, ooda hab met Roo. Un ekj froag bloos om Vejäwunk. Ekj froag om jewoschen to sennen met daut Bloot un daut woat daut bloos wiet wajch von mie sennen un kjeenmol mea ooit doch woa. Un dan moak ekj de Däa too. Ekj saj, ekj moak de Däa too von mie loten sennen. Dee woaren Gott seenen. Gott, wie wellen die seenen. Hast du disen Cry, ekj well die seenen? Saj soo väl, Jesus, ekj well die seenen. I miss you so much. Sometimes this longing, this Iearns en die, daut du wurscht wellich sennen, de Ieed to veloten, fa aule Eewichkjeit bloos mol bie am to sennen. Oba hee well ons hia opp de Ieed beläwen met eene niee Krauft, eene niee Hopninj, eene niee Heelunk, daut wie wada kjennen opp Odla flichten, fleajen un onse schwake Kjneeen wada stoakj sennen, soo daut wie hia woaren dän Purpose utläwen, waut Gott fa ons haft. Wie wellen nich premature stoawen, but wäajen lack of understanding, lack of, wie nich han, waut du, wiels wie han Onvejäwunk, Bettanis un Weedoag, daut vekjieet ons Läwen. Jesus, ekj dank die, daut du hast nich een Dinkj to väl, nich een Dinkj to weinich. Toom daut aufwauschen, daut et niemols mea es. Jesus, komm. Komm, Jesus, dach met dien Licht derch, soo aus een X-ray, dach onse Seel derch. Un wies ons jieda schwoata Spot, waut doa fält, daut Bloot von Jesus to, met, wua daut Bloot ons wauschen noch well. Oppjeklompte Post, waut es jekomen, nie nich derchjeseenen. Daut woat derchjeblädat woaren un jereinicht un en Ordnunk jebrocht woaren. Un wan doa irjentwaut es, waut ons trigjhelt om prosperen. Wiels du sajchst, daut onse Seel prosperen deit, soo woa wie en aule Dinja prosperen, en Jesuntheit un en aule Dinja. Ekj bäd Heelunk fa jieda Seel. Wua emma de Seel twei es, aunjeschmäat, väajeloagen, domm jenant, Curses von Wieed, Curses von Aufwiesen, Curses von hieren ooda nich hieren, waut emma, wan irjentwaut es. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, ekj saj, Fia von Heilja Jeist opp jieda Seel. Brenn de Seel rein. Wausch dee met dien Bloot. Soo daut wie blameless, onen wrinkle, onen spot sent aus Kjoakj un aus perseenlich fa die. Un daut es nich aundasch aus derch daut Bloot von Jesus. Du kaust die selfst nich frie moaken, du kaust die selfst nich wauschen, daut mott daut Bloot von Jesus. Nemm daut aun, sto daut too. Un wan doa irjentwäa sajcht, ekj wudd jleichen Jesus auntonämen, hia bennen ooda online, weetst waut, daut es Numma eent. Daut diene Seel ut de Hal jerat woat, du fa aule Eewichkjeit kaust jerat sennen. Un dan fang aun met Jesus to gonen, diene Seel to heelen, to vejäwen, frie to woaren. Un weetst, wan eenjemol, wan Dinja jerät woaren, mie oajat daut veleicht soo sea, daut ekj daut nich mol mea priefen. Weetst waut, daut fa dien ieejnet Goot. Daut bloos fa dien ieejnet Goot. Jeit nuscht aun mie. Jeit nuscht aun wäa doa jerät haft, dien ieejnet Goot. Du woascht die selfst bloos frie moaken. Jesus jeit daut om die. Jesus, wie danken die doafäa, daut die daut aun jieda een perseenlich jeit. Ekj spräakj, daut dien Säajen, diene Fellunk, diene Freid woat voll sennen, soo aus du sajchst en Johanes 15, daut du west, daut diene Freid saul voll sennen en ons. Saj, ekj näm de Freid aun. En Jesus sienen Nomen. Amen, amen, Halleluja. Well noch irjentwäa perseenlich noch aun Jebäd, komt well ekj no väaren, wie woaren bäden fa junt perseenlich. Un dan woa wie doa noch waut Snack haben en Jemeenschoft. Un woa wie dise Wäakj een Astonen fa de Jugend, dee woaren doa eene scheene Tiet haben, Gott beläwen like never before. Ekj expect, dee woaren Gott to beläwen. Dee sellen fisisch von haben, oba uk jeistlich ernieet sennen. Amen. Soo, doa sent een poa Stekj waut no Jebäd komen, komt noch een bät wieda bat väaren, leent doa opp. Un wie woaren bäden. Un wan wie jebät haben, woa wie doa Snack haben, dankscheen fa aule Snack brinjen, dankscheen fa komen. Jie sent jesäajent, wua emma jie rut, wua jie nengonen, enne Staut un opp de Flakj, wua emma jie hinj aunfoten. Lot dän Säajen schellen en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, ekj bäd krakjt nu jrods fa dise, waut hia no väaren komen, ekj declare, Gott sien Wellen woat jedonen woaren. Gott sien Wellen woat jedonen woaren en äa Läwen, opp de Ieed, soo aus em Himmel. Opp de Ieed, soo aus em Himmel. Jesus, wie danken die fa de goode Wellen fa jieda Seel. Dankscheen, Jesus. Oh, Holy Spirit, I release you. I release your presence, Holy Spirit. Just do what only you can do. Do it, Holy Spirit. Move in power. Move in love. Touch every soul with love. Touch it, Holy Spirit, because love covers a multitude of sin. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Rasiterele mehe kamasuku yara masira la mahai. Thank you, Jesus. Soo jo, dee waut de Snack reed moaken, kjennen Snack reed moaken. Wie woaren ons wada seenen, wan et reed es. Soo, dankscheen fa daut Brinjen. Un Gott un Fräd en Jesus sien